Komisaun Anti-Korrupsaun entrega relatóriu anuál Prezidente Parlamentu Nasionál, inklui ho rekomendasaun ba governu. Hafoin audiénsia ho Prezidente Parlamentu Nasionál iha Parlamentu Nasionál, kuarta-feira ne'e, Komisáriu KAK Rui Pereira dos Santos informa, durante enkontru atualiza mós servisu KAK nian, tanba hafoin simu pose, KAK aprezenta de'it relatóriu anuál. Aleinde ne'e atualiza servisu, komisáriu ne'e mós entrega relatóriu anuál, inklui dokumentu balun ne'ebé mak KAK prodús, liuliu rekomendasaun balun atu Parlamentu Nasionál husu ba governu para implementa rekomendasaun ne'ebé iha. Enkontru ida ho Exelénsia Prezidente Parlamentu Nasionál, akompaña husi asesora prinsipál, no mós Sekretáriu Jerál Parlamentu ninian. Komisáriu ho ekipa estrutura mai atu update servisu Komisaun Anti-Korrupsaun ninian. Tanba depois de komisáriu simu pose, mai só aprezenta de'it relatóriu anuál iha abríl, liubá, vizita kortezia seidauk hala'o. Tanba ne'e mak ohin ami mai halo vizita kortezia ne'e, atu update servisu Komisaun Anti-Korrupsaun ninian. No mós ami entrega dokumentus ohin iha pasta boot mean ne'e, dokumentu sira-ne'e ligadu ho servisu KAK ninian, tantu estudu sira, relatóriu anuál, no mós dokumentu seluk-seluk ne'ebé maka ita prodús. Atu nune'e, pelumenus, liuliu rekomendasaun sira ne'ebé mak iha estudu ne'e, karik ita-nia membru governu sira ligadu ho servisu sira ne'ebé mak ami mensiona iha laran ne'e, mai karik Parlamentu bele husu ba sira atu implementa rekomendasaun sira mai husi Komisaun Anti-Korrupsaun ne'e. Enkuantu Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay afirma, iha enkontru ne'e KAK entrega dokumentu rezumu atividade servisu KAK nian, no rekomendasaun lubuk. Nune'e nia sei hatún ba Komisaun A iha Parlamentu Nasionál atu hadi'a lei no hadi'a prosedimentu balun ne'ebé nesesáriu para implementa ho di'ak. KAK, nomeadamente Parlamentu mós instituisaun kontrolu ida, ne'ebé hanoin rekomendasoens KAK ninian, deskulpa, ha'u sei hatún ba Komisaun A, talvés hadi'a lei, hadi'a prosedimentus balu ke nesesáriu halo para implementasaun di'ak liu. Ne'ebé mak ohin ami ko'alia. La iha asuntu segredu ruma, não. Ne'ebé é normál iha instituisoens de kontrolu artikula ba malu para bele iha kooperasaun iha ita-nia, ami-nia servisu. Segundu, sendo parte da ASEAN, nune'e mós KAK sei servisu hamutuk ho ASEAN, instituisoens ASEAN ninian, sei reforsa tan dala ida ba Timor-Leste, não só iha ASEAN, mas iha mundu exteriór. Tanba até agora, prezensa KAK ninian ne'e, ita iha ranking di'ak iha mundu exteriór. Ne'ebé dala ruma balu hatete dehan la di'ak, la loos. Ita-boot sira bele halo entrevista ho komisáriu KAK, ohin ha'u husu. Será que agora iha retrosesu ka iha progresu? Que eu saiba, indikadores internacionais, ita iha progresu di'ak, mezmu ke ki'ikoan. Tanba ita nasaun ki'ik, ita-nia partisipasaun mós fó informasaun ida-ne'e. Liuliu iha Open Budget Survey. Open Budget Survey, Timor-Leste númeru 3 iha mundu. Ya, não é no mundo, no Propalop. Propalop, ita ho nasoens CPLP ninian, ita númeru 3. Portantu, audiénsia ne'e partisipa mós husi Sekretáriu Jerál Parlamentu Nasionál, Komisáriu KAK ho estrutura, inklui asesora prinsipál Parlamentu Nasionál, Carmelita Caetano Moniz. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.